Kembali lagi dengan channel saya, Mudah. Sekarang saya akan berbagi tentang cara bagaimana motor Honda Vario yang biasanya plat depannya itu kayak oblak, getar, suaranya itu gak enak dengar. Sekarang saya mau bagaimana cara membuat ini tidak bau bunyi lagi ya. Ini saya sudah copot biar mudah. Cara kayak gini. Caranya cukup mudah, menggunakan sulasi bolak-balik yang warna hijau ini ya, jangan yang putih. Kalau yang putih itu terlalu tipis, nggak kuat. Begini aja, terus gunting, tapi saya nggak bawa gunting, langsung aja saya contohkan seperti ini. Tempelin mana aja yang buat getar. Sini juga. Di sini nggak ada ya. Nggak ada. Itu dari copotan yang dari motor. Tapi hati-hati, kalau enggak ininya bisa patah. Tidak dilem tembak aja. Ini mudah, cukup diambil sini, ini harus congkel dulu sini cepat, lalu tarik kayak gitu. Udah itu aja dari saya, Anas. Sekian dari saya, dan sampai jumpa di video-video selanjutnya. Oke.